Hello, Pathian thu ngainatu pawl, nan damcak cio ding tiin ka zum, kei ka damcak. Tuini kum 2025 June ni 3 siar dingmi Baibal bung cang, Dungthluntu bung 20 cang 17 in cang 27 sung ta si ding ih, cang 20nak le cang 26nak ta kan run siar ding. Zapi hmaiah siseh, nan innsang khalah siseh, thusimnak caan ka neih tikah nan hrangih bawmtu a si ding hmuahhmuah in zianghman sup loin ka sim ti khal nan thei. Curuangah tuihsun ah hin fiangtein ka phuang. Nanmah lakah pakhatkhat nan hlohral asile kei i mawhthluk hlah uh. A bawmtu ah Tirhthlah bung 18 cang 6nak ka run siar hrih ding. Nan hlohral asile nanmai mawh a si ding, kei i mawhthluk hlah uh. Tuihsun kan siarmi sungin nan hlohral asile kei i mawhthluk hlah uh a ti vekin, kei i mawhthluk hlah uh timi hi thuluah hmangin kan run rel ding. Tui kan siarmi hi Khristian nun zirawknak ah le Pathian hnenih a kir hrih lomi pawl Pathian hnen kirtirnak dingah siseh, cun Jesuh a zum hrih lomi pawl khalin Jesuh an zum theinak dingah siseh, a ṭul zetmi ṭongkam a si. Himi hi dungthluntu Paul hin Pathian thu a hmuh thar hnu ih a khualtlawnnak ih a tonmi a run nganmi a si. Hihi dungthluntu Paul san ihsin tuini khalih Thuthang ṭha simtu le phuangtu pawl hin hi leilung tlun pumpi rundam kan si theinak ding ih kan tumtah bikmi Jesuh ih Thuthang ṭha, Jesuh zum a ṭul zia le Pathian hnen thlennak ding ih Pathian hnen ih kir a ṭul zia pawl thu kan hmu thei si. Hi Jesuh ih in rundamnak Thuthang ṭha hi kumkhua nunnak tlak a si ko nain, mah le mah a si lo len mahte kumkhua nunnak tlak ih a ruat aw lotu minung an rak um. Curuangah Paul cun, kumkhua nunnak ngah ding tlak ih nan ruah lo ruangah kan lo tlansan ding a rak tinak a si. Tulai khalah hin Jesuh ih tirhthlah pawl ih simmi le tirhthlah pawl ih thlahsinmi, dungthluntu pawl ih thlahsinmi a run thlurhtu pawl, hi Pathian Thuthang ṭha simtu, Evan ih kan thlahmi pawl siseh, siangbawi pawl seh, saya pawl seh, himi pawl ih thusimmi ngai duh lo le lung duh lotu a um aw lai thotho. Cu pawl cu tui hi Paul ih ṭongmi vek kan von zoh asile tlansan an cu thlang tinak a si. Curuangah tuihsun ah hin Pathian kan theih hlan cu Pathian in a hmu lo vekin in umsan ih kan sualnak pawl khal thei lo vekin in umsan. Sinain tuah cun phetlam theinak kan nei lo ding. Ziangahtile ṭong khal an hmang lo, aw khal an suah lo, sinain an aw cu leilung khuazakip ah thang ti si. Curuangah Thuthang ṭha phuangtu hin rak phuan ringring a si nain mi tampi kan nunnak ah Thuthang ṭha hi zianghman ah kan rak rel ṭheu lo. Kan thlarau nunnak ding le kan kumkhua nunnak ding a si tihin kan rak cohlang thei ṭheu lo. Saam 95 cang 8nak ah, tuihsun ih Bawipa ih aw nan theih len nan lung ruhter hlah uh, in ti. Curuangah tuihsun tiang tla hi lungruh in kan um lai pang kei. Cun kumkhua nunnak hrangih hrilmi pawl cu zumtu ah an cang ti si. Milianpa le Lazaru thu kha kan von zoh asile, milianpa khan, "Unau ka nei ih ka unau pawl ka siaherh tuk a si. Lazaras khan vong ṭum maw sehla vong sim sehla a ṭha ding," a ti nain caan an nei nawn ta rih lo. Cubangin tulai khalah hin hi Thuthang ṭha simtu pawl ih sim caan ih kan ngai duh lo le kan thinlung kan thleng duh lo le Jesuh Khrih hi rundamtu ih kan pom lo le kan zum duh lo a si ahcun kan hrangah hin a poimawh zet ding. Kan Ca Thianghlim ahcun thlunghlun lam kan von zoh khal si len, innsungsang ih rundam co pawl kha hmun hnih te kan von zoh ding ih, Noah te sungsang kha kan vun zoh si len an innsungsang zaten luatnak an rak ngah, rundam an rak co si. Cun Lot te innsungsang khal luatnak an rak ngah. Sinain Lot ih fanu pahnih ih an pasal ding an tlangval pahnih kha cu hi luatnak ding thu an va sim nain an rak lung lo ih capoh men si hmang an rak ti ih, vancungmi in an lo capoh men si ding, cuak a um zik lo an ti ih an rak lun duh lo ruangah, capoh ih an rak ruah ruangah himi Lot te innsungsang luatnak ah hin an rak tel ngah lo. Thlungthar ah kan vun zoh si len hi Kornelius te innsungsang, Lydia te innsungsang, thawnginn kiltupa te innsungsang pawl hi kan vun zoh si len Kornelius tla hi Joppa khua ah Simon Peter an timi pa um ding ih va ko awla amah ih thusim ruangah nang le na innsungsang rundam nan si ding an ti vekin Simon Peter kha an va ko ih Pathian Thuthang ṭha a sim tikah an zum ih an innsungsang in baptiamnak la in rundamnak an co ti kha Peter ih thusim ruangin rundamnak an conak thu kan rak hmu. Cun Lydia khal Paul le ih Thuthang ṭha an phuanmi kha lunglut zetin a rak ngai ih amah le innsungsang kha Jesuh Khrih zum in baptisma la in rundamnak an rak conak thu an innsungsang zaten kan hmu thotho. Cun thawnginn kiltupa khal Paul le Silas ih thawngtlaknak sung ihsin an rak luat tikah, "Pu le nu, keite hin ziangha rundamnak ngah ding ka tuah ding?" a rak ti tikah, "Nang le na innsungsang in rundam ngah theinak dingah cun Jesuh Khrih hi zum awla nang le na innsungsang rundam nan si ding," ti si ih a zan a zan in Paul le Silas in Pathian thu an sim ih Jesuh Khrih a zum ih an innsungsang zaten baptisma la in rundamnak an co ti kan thei. Curuangah tuihsun ih kan simmi khal hi rundamnak ngahnak ding a tlamtling mi dungthluntu pawl san ihsi a san a san ih run sim vivo mi a si ih dungthluntu pawl hnen ihsi kan ngahmi vekin tuihsun ni khalah kan run simnak a si ih curuangah himi hi rundamnak tlamtling a si ti kan rak pom thei si le rundamnak kan ngah ding ih, rundamnak tlamtling a si lo ti ih rundamnak ngah tlak ih kan ruah lo a si le rundamnak kan ngah lo ding. Curuangah tui kan run simmi khal hi himi zum lo ih hell kan thlen pang a si ahcun nan hlohral a si len kei i mawhthluk hlah uh, Paul ih a rak ti vekin tuihsun ni khalah kan hlohral le hell thleng pang a si ahcun kei i mawhthluk hlah uh. Pathian in Thuthang ṭha kan phuanmi kan zate nunnak ah thar in thlawh in suah hram seh. Amen.